Halo sobat hobi, kami dari toko Sobat Ayam akan mereview obat Doxyvet. Ambo digunakan untuk mengatasi serangan Mycoplasma galisepticum yang menyebabkan penyakit kronik respiratory di sase CRD. Berfungsi mengatasi infeksi akibat bakteri. Selain ampuh digunakan untuk membunuh Mycoplasma galisepticum, Doxyvet juga dapat mengatasi infeksi bakteri Gram-in maupun bakteri Gram-plus. Kandungan zat aktif dalam Doxyvet stabil hingga tahan lama bila disimpan pada tempat yang sejuk dalam wadah yang tertutup dan terhindar dari sinar matahari langsung. Buat bosku yang ingin mendapatkan produk Doxyvet bisa langsung order di KAL atau WA 085227902020 atau kunjungi web kami di www.sahabatayam.com. Untuk toko kami berada di Cilacap, Jawa Tengah. Toko kami sudah berdiri kurang lebih selama 10 tahun. Untuk pengiriman bisa ke seluruh wilayah baik Indonesia maupun luar negeri melalui CNT, CNE, Pos, dan masih banyak lainnya.